Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, alhamdulillah, añárar mosjid yián iri 2014 mare lóti cúru óiye, cúru ónor baade 46 nombor farar mare, Mazor Malla hoóde yián mare, ar baade 93 loi ammare, añárattú mosjid yián urai loigge goi, urai loi zonor baade faijjattún magi tugi yián eddur gori toiyar óiye, ar iri samotti seno banda forer, ere toiyar gora foredde onora dekór, meherbani gori onora zeddur sáaijjo gori faro eddur goribo buli añára acá gori diya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ji, alhamdulillah, نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. Ji, alhamdulillah, añára dase aikká for, e dase 46 nongor fara, beci boro fara, baade dase here boro fara ónor zoriya, e manúic ókkol dase mosjid ot nomaz foitto zaite beci osubida óiye, taklif ókkol óiye, bura ókkol asé, e dase endilla zaif komzur ókkol asé, hotolla foriyore, e dase añára mazon dikkán dase hom malda 2014 ma dase yián bandilam, baade tarfore zaiyore yián tuáne ai baade dase añárare e mosjid tán dase ki goijje, e mosjid tán urai loigge goi, baade mosjid tán dase borbad ónor dora, e añára moto dase dubara wujudor maze mosjid tán ani no fari, e ziba 2003 or maze tuáne híbar lóti dase añárar mosjid ore bena gori no fari. Baade dase ehón añára aikká for har zaga ba zaga zai baade hindilla komiti báiyain loiyore ulamaye kiram ókkol loi zin onora dekór. Ín loi dase añára zai baade beca beci mehénnot ókkol gori, zeddur faijji eddur ani baade dase añára e mosjid ore alhamdulillah Allar góror eddur wujudor maze anni, baade añárattu aró beca beci dase zururot ókkol óiye, e zururot yián ore dase fura goribolla buli dase añára onora bedecor báiyain dase afil gorir, aroz gori añárar torfottún. Baade añárattú mosjid tánor maze aró 200 dase uore uore korib tiya lager. E yián olla buli dase onora báiyain dase añára aroz gorir, zedún Rohingya báiyain ókkol bedecor maze, Amerikar maze asó, e dase tuáñra onora dase añárare kessú sáaijjo modot gori faille beci behétor óibo, onora ze zeddur fare heddur. Hás gori ore arekkán hotá óilde ziba añár uggwá Hamid Hosen bái Amerikar maze asé, ehón asé. E Amerikar maze asé de Hamid Hosen bái, yar age beca beci modot sodot ókkol goijjó. Baade Hamid Hosen bái tuñí modot goijjó de, e tiya gin dase añár hátor maze aiccé. Baade añí zare ze zagat zaibar za maze amonot sáti dilam. Oniyó dase e tiya gin dilam diyan borabor dase onor sobut dilam, oniyán faila. Tóile ehón dase incállah taala añí ere lombor diyum. Baade dase ki nam buli hoó dase Hamid Hosen báiyor lombor diyum, Hamid Hosen báiyor dase bouwor lombor diyum, ar dase añí uggwá ulamaye kiram ar dase lombor ore diyum. Incállah taala onora zodi kontak goitto sódde óile Hamid Hosen báiyor hátor maze tiya zodi dodde óile, e tiya dase otometik añára komiti ókkol de dase añára ulamaye kiramor hátor maze aire foóñsibo. Incállah baki manta ziyán gora forer furafuri mosjid ón foijjonto incállah yián dase añára incállah gori zaiyum. Tóile, ki nam buli hoó de asé, ehón bidiyo wa gora giyé de añárattún, 1 tarik 7 mac, 1 tarik 7 mac 2025 or maze e bidiyo wa gora zar, onora báiyain dase dibálla. Onora ze zeddur faro añárare sáaijjo modot goriba buli incállah añára acá gori. Kiyá? Huzur pak sallallahu alaihi wasallame hoiyé, ki nam buli hoó de asé, onora dase tuáñra elóm cíkaiya bono, elóm foráiya bono, yátoba dase elóm foráiya bono, yátoba elóm cíkaiya bono. Duniyat zodi boni no faro de óile tuáñra modot goróiya bono, modot goróiya zodi boni no faro de óile tuáñra 4 lombor maze no zaiyó, hén hoiyé. E hotálla buli dase onora zin bedecor báiyain ókkol asó, itarare apil gora zar de añárar torfottún. E dase tuáñra añárare kessú sáaijjo modot goriba buli 3 lombor bútore óile dase onora añárar mosjid tán dase ki bena gori diba. Furafuri buli tuáñra incállah taala añára acá gori. Añárar hotá eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.